Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha ke o dumedise momamedi e motle, ha ke o dumedise ngwaneso morenena. Ke a tseba hore hoseng hona ntho tsa di ngata ho wena ya leng a kerekeng ho le lehae. Ke a kopa kajeno ha le tloa fela, ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo, ke a o kopa o rapele o buisane le mokganni hore a kganne hantle. Ko pote hanyane hle o pote ka mo o pote mono mo lenteng o re nthate morena o ye kwana o khutle hape o ye kwana o no re fela nthate morena a ke wa hawa motho e motle ha re nke leeto ka jeno re ra leng ka bekeng e shweleng ra leng ka bekenyane ra tsamaya le wena re nka leeto la bophelo. Tlohela ho ingamangama ka ntho tseo ke keng wa kgona ho di fetola. Tlohela ho ingamangama ka ntho tse ke keng tsa o tswela molemo. Tlohela ho ipotsa dipotso ka ntho tse ke keng tsa o sebeletsa. Tlohela ho batlana le dintho tse sa o batleng. Kgaohana le ho batla dintho tse sa o batleng. Ntho eno o batlanang le yona eno a e o batle. Ntho eno o tsomanang le yona a e o batle. Kgaohana le ho batlana le dintho tse sa o batleng. Tlohela ho tsomana le dintho tse sa o batleng, tse senang taba le wena. Tlohela ho batla dintho tse hole. O tla kgwatha notsi tsa semane. Hey, o tla kgwatha dinotshi di tla o etsetsa mohlolo. Tloha mono, tloha. Ho na le dintho lefatsheng mona tseo ke keng wa kgona le ho di fetola. Ho na le dintho lefatsheng mona tse sa o batleng le ho batla. Ho na le dintho lefatsheng mona tse sa batleng la ntso o kenana le tsona. Sutha tsamaela ka thoko o tla kgwatha notsi tsa semane. Leshome le metso e tsheletseng metsotso ka morao hora ya borobong. Nako ena ke nako ya hao ya makgulong a matala, ke nako eo re lokelang hore rona le wena re tle re tsamaye ka yona. Ke a o kopa hoseng hona sutha nthong tse sa o batleng. Tlohela ho fofonela ntho tlohela ho fofonela dintho tse sa o batleng.
Wela o phaphela dintho tse hole le wena. Tlohela hore o kenane le dintho tse sa o tsebeng le ho tseba. Suta, baleha, tsamaela thoko, kwekwetla dintho tse sa o batleng. Metsotso le 18 ka morao hora ya borobong. Wa tswa o phapha hona ha hao o tla kena tsietsing. Ho phapha hona ha hao o tla kena tsietsing, o fofa haholo. O na le mapheo a maholo haholo. Mona mapheo nyana ana a hao a tla o kenya tsietsing. Ke bona o le mapheo o tla kena tsietsing. A pume. Puma pheo tsena tsa hao. Puma pheo tsena tsa hao pele o kena tsietsing. Puma. Puma. O tla nkgopola. Lenaneo ke makgulong a matala metsotso ke 19 ka morao hora ya borobong. Mommamedi dumela sontaheng senama ha re tsamaye le wena, ha re nke leeto la bophelo bane ha nke ka bua le wena ke tlabe ke entse phoso e kgolo le hodimong, tlabe ke entse phoso e kgolo le hodimong. Le hodimo le itse re tle re bue botseng hona, me re nke leeto lena mmoho le wena. Leeto ke la bophelo. Motho motle e re ke bue le wena ke mmonang hore wa nyahanyahama bophelong. Ke o bona o batla ho tetebela, o ske wa dumela ho tetebela, o ske wa dumela ho nyahama bophelong ba hao. O ska etsa phoso eno, o ska etsa phoso eno wa tetebela, wa nyahama ka baka la batho ba mona ka seo se etsang. O ska etsa phoso. Wa bona motho ha ba mona, motho ha ba mona ka seo se etsang, ka o tlama ka ditoromo. Motho ha ba mona a o jelasetsa. Ke tla sebedisa puo ya kwano Mzansi jolo ka maine a tjho. Ha motho a o jelasetsa ka o kenya ditoromo, haeba o di tseba ditoromo. Motho ha o jella mona, a le mona ka seo se etsang, a le mona ka seo se fihlelang, a le mona ka katleho ya hao, o kenya ditoromo, o tisa le ho feta. Yeo he ke thagisa e kgolo hampe eo. Kore mamela mona wa bona ha qala fela a o jella mona, ha qala fela e ba le mona, a ba le jealous ka katleho ya hao, ka seo kgonang se fihlela. Jwale wa utisa mona mosebetsi wa mona ke ho tisa le ho phahamisa. Botsa maine o tla o jwetsa. Mosebetsi wa mona, motho ha ba mona fela, ha ba jealous, aba jealous ka ka o tisa, ka o kenya ditoromo.
ha ke batlo bona o tetebetse ka baka la motho ya mona ha ke batlo bona o tetebetse ka baka la motho ya na le jealous ka katleo ya hao a be le jealous le ka mosebetsi wa hao a be le jealous le ka botle ba hao a be le jealous le ka tseo di fihlelang a be le jealous le ka tseo di etsang a be le jealous le ha bona o kena ha hao a be le jealous le ha o tswa ha hao a be le jealous o tsama le mosadi wa hao a be le jealous ka katlego ya bana ba hao a be le jealous le ka hey motho eno o kenya ditoromo eno motho eno wa o tisa eno o fa matla atho wena no nana re lefatshe mo ho jiwa castet tsa dipoko o no nana re ha o le lefatshe mo letsatsi le letsatsi o tla ja castet ya dipoko kapa letsatsi le letsatsi o tla momona jeli ya dipoko ke lefatshe mona ke lefatshe mona ha una utiswa ka ditlakala fela ha una utiswa ka ditlakala yena eno ya o jella mona betsa ka ditoromo yena no a o jella mona wa o tisa yena eno ya o jella mona wa o phamisa yena eno ya o jella mona jwale wa o roma jwale yena eno ya o jella mona o etsa o mathe lo feta Uska itshaba jealous uska itshaba jealous je yenu bolela leeto ke jeni ntweno uska itshaba jealous uska utshaba mona ona o bolela ro monna wa nnete mona ona o bolela ro mosadi wa nnete na ha tsibi ha ntsa o jella jealous o rjale je yena ke thagise e khulweng jeni e re ntsamali etong la hao man tsamaya man ha ba mona jwala ro monna wa nnete o mosadi wa nnete ere motsotso ngwana ke late mofokeng wa ka ke late moramaina moramaine banda mofokeng ke se ke reng jwale ke a tshisa hle monna jwale ke tshwarwa ka difatuku ke tshwarwa ka fatuku a sole tsena o solo ho be haholo ke lata moramaine mothemo maine ke kopa o phatse hle monna ke kopa o tlise mo mamedima ke kopa o phatse mofokeng kopa o tshese mollo ngwana mme mo mamedima nako nngwe o iphumana tsekela ka baka la mona a tshwerwe ke hloho nako nngwe o iphumana se hantle ka baka la ditshebo mmolelle ka jeno ntate maine hore ntho tseno kaofela di etseditswe ho motisa tseo ke ditoromo tsa hae tseo wa tsore tau e tla o makatsa ntate maine ke ile ka bala bukanyane nngwe ya monne mong ya ithutileng ka ditau haholo wa tsore tau ha e fihla mo e leng dikgomo o ka fumana bolaile kgomo tse tshiletseng kapa tse supileng e sa dija hobane ha e fihla di tshwara ha di lwane le ho lwana jwale ya teneha e di bola fela e di sie mo e tsamaye empa ha ilo lwana ha ya ho nare e a tseba hore tshwantse ilwane man e a tseba hore tshwantse ilwane ilo kopana le nare ilo kopana le ntho e lwanang ntho ena ka thata e a tseba hore nare lo e bolaya ka nna e bolaya
e tlameha hore lwane. Matlanare a thusa tau ho lwana. Matlanare a thusa tau ho ntsha dinala. Nna ke tsebe maine ke tsamaya kae hona jwale fela fala sa makgulong a matala se tsamaya hohle mo se ratang teng. Maine hle monna a dumela ngwaneso, Kgotso Mofokeng, dumela ngwana Chief. Hai Ntate Motau, dumela ngwana Chief. ai la tjhesa lenaneo. Maine Ntate Motau, ha re thabile re nyakalletse. hallelujah. Re Morena Jesu Kriste o tsuhile bafu. O hlotse lebitla, o hlotse lefu. A tswa ka hara lona. Me Ntate Motau, o seng ha ka jeno ha o re ho momamedi. Wena o hlomathe. Ka hara maemo a wena mathalebilo, o ska ba wa diela, o ska ba wa senya nako. Ntate Motau, re phela tsiung e jwalo. Yeo re kopanang le dintwa tseo re sa di tsebeng. Mo re kopanang le dintwa tseo re sa di qalang. Hallelujah. Mo re kopanang le dintwa tse tswang ka mahlakoreng ao re sa hopolang ho. Hallelujah. Ne nka utlwisisa ntwa ha e tswa ho motho Ntate Motau e bang o ile wa ba le qabang le yena. Amen, amen. Jwale ntwa yena yeo re kopanang le yona o fumana hore ke ntwa e bakwang ke dintho tse Modimo a di etsang bophelong ba hao. Hallelujah. Nako tse dintwa yena e ka bakuwa ke seo Modimo a o entseng sona lefatsheng lena. Eba ha Modimo yana a thabile ho na le motho a sa thabang. Ha Modimo a kgotsofetse ho na le motho a sa khotsofalang. Le hodimo ha loapa diatla ho na le motho a busitseng difahlego. Manyelo ha keketeha re jwale o etsa thato ya Modimo ho na le a sa khotsofalang. Ntate Motau, hlela o phelela batho fatsheng le. Ha re mona o khotsofatsa mang kapa mang. Kakata Mofokeng. Mohlomong Ntate Motau ne re tla utlwisisa haeba dintwa tsena di ne di tla ka baka la rona. Boholo ba tsona momamedi ha ke tsebo re na tsatsi lena leo re ketekang tsoho ya Morena Jesu eba wena ntwa ya hao ke ya mofuta o jwang. Ntate Motau, di tla ka ditshobotsi tse fapaneng, di tla ka makhalo a fapaneng. O sa khathaletse hore na o dula ntlong e kae, size e kae, o palama koloi kapa ha o palame koloi. Re na le mefuta ya dintwa tse re kopanang le tsona. Empa Ntate Motau, mo ke ratileng ke ha hore wena tsamaya, wena matha, palama ditepisi o ye le ha ba ka ba o lelekisa hopola o ka pele bona ba ka morao. palama ditepisi hle. Ha ba bua o bolela ho na le ntho eo o e etsang. Hallelujah. Ntate Motau, ha eba dintwa di tlisa ke ho nna le momamedi Ntate Motau, ha ke re mathele pele. Yes sir. Keritise o matha, keritise ho le tipa-tipa. Ntate Motau, ha re na ho iketla, ha re na ho ema. Re tshwanetse re mathe. Ntate Motau, ke shebile nako mo e leng teng jwale re theha ntlo, re nyoloha le yona. Ha o ka wa ya leqhepeng leo ke le ratang haholo, Evangeling ya Johane, ako e leqhepeng la 868. 868. Re tlotla theha momamedi hona moo. Oba ha o keke wa ema ka maoto taba tsa hao di ka senyeha. Ntate Motau, re ha o ya ho 868 nke ke hopotse momamedi hore Labohlano re bone Morena Jesu a thagiswa. Matsatsing a fetileng re bone a shapuwa, swelwa ka mathe. Qetellong
mantsibuya ntate Motaung letsatsi le etelletseng Sabata ya ba fitla ba khaola meomo ya batho ba thagisitsweng empa ha ba fitla morena Jesu ha ba ka ba roba lesapo le ha le leng ho yena momamedi mamela dintwa tsena le ha di ka tsatla modimo wa tseba ho etsa hore di o potolohe modimo wa tseba ho etsa hore o ska bana le lesapo le robehang ho wena ntate Motaung o kena le bitleng a sa hlajuwe lehlakoreng he batho ba kgopo ba bang ona le batho ba bang ba na le pelo tse mpe ke kopa re ke le shebe area eo ba mo hlabang ho yona ba mo hlaba lehlakoreng hai ba hlajuwe lehlakoreng ntate Motaung le rona pelo tsa rona di dula di hlajwa Hallelujah. empa re na le tshepo e tileng ya hore ka Kriste ya re fa matla re etsa tsohle jalo se re le e fang kgeding ya Johane kgaolo ke 20 Ke ho yona moruti. a ke re qale temaneng ya pele Ka tsatsi le qalang beke Maria Magdalena le bitleng e sale ka meso o sale le rotho mme a bona o bane lejwe le tlositswe le bitleng. ntate Motaung o itse ho nna le momamedi mathang wa re ska bala emang a ile nngwe dipua di ska tsa le tshwarang a ile nngwe mathang le tipatipeng mo re badileng teng ntate Motaung Bibele e re mme eno ya bitswang Maria Magdalena Oh yeah. aya le bitleng Hey. a ke re shebe mona ntate Motaung o ya istale ka meso O ya ka meso. mmena wa tseba re ha ona khomo ya boroko Wa tseba. mmena wa tseba kgo ya sa itshelleng e bola kila Aha. mmena wa tseba hore phokojo ya tshala morao e bonwa ke dintša Kakata ba in. mmena re ke tsoa o seng ke nnete dipuo di teng empa ke a tsoga ke nnete ntwa e teng empa ke a tsoga ke nnete ba bua ke nnete ba leka o kwala mamati empa ho tsoga ke a tsoga ntate Motaung a ke tsebe ke mang le buang le yena Hallelujah. ho tsoga teng o tsoga Oh yes. le antwa e ka tla e lohlane ka pele ho wena ho tsoa o O tsoe tsowe. le ha ba ka ba bua ho tsoa o tsoe O tsowe. le ha ba ka ba re lapeng leo ha ona ntho e ntle ka tswang ho tsoa o tsoe Hallelujah. hane o dula fatshe hane o dula a ile nngwe ntate Motaung a ke tsebena ke momamedi ya dulang profinsing e feng kapa naheng e feng eo re tshwanetse go mo bolella tsoha Tsoha. ntate Motaung na wa bona Maria Magdalena o nkile kgato A tsoa o seng. tsoa o seng ntwa e ntse le mpe a tsoa o seng a tseba hore morena wa hae o ile lebitleng a tsoga Ka madungwadungwana a tsoa. ntate Motaung ke wena e behang ka Sesotho se molodi wa dipalo ka madungwadungwana A tsoa Maria a Magdalena. tlama tša lethekeng menwa Ha. Maria re ha ke na dula dintho di le tjena Re le Ha ke na kgale. dula le ha ba ka ba bua ke na dula Yes sir. le ha ba ka ba re mosadi enwa ho etsahala eng a re ha ke na dula Ke a tsoa. ntate Motaung wa tseba ba bang re qosetswa phahamiso Hallelujah. re qosetswa ho nyoloha re qosetswa fela hore modimo o re tlositse mona re beha mane Kakata. re qosetswa dintho tsa modimo e seng tsa rona Bibele re a tsoa e sa le ka meso Hallelujah. hona temaneng eo ya pele Bibele re ho sale le ruto Gore ho le lefifinyana ho sale le o ru. soka ba o bonahala pono e fella mona e soka e ya mane Hallelujah. Yes sir. a mmeno hlola pelo ya ka ntate Motaung ha o sa bonahale A tsoa. a tsoa o sa le leetong Palama momamedi hle. mahlo a soka ba bona hantle Hallelujah. ntate Motaung mmena hore ke a tseba dipolane ha di so kopane empa ke na emana di kopane di tla kopana se ke le tseleng ntate Motaung ke wena ke kopa lebanta lena o tlo le bapale qalehong o itse thotho e tiela tseleng Maine.
mena re thoto e tla tiela tseleng Yes, yes, ke yes. nnete go lerotho ke nnete ga o bonagale a re ke kena tseleng Ka ke o tla e sa le ka meso thoto ena e kaka yawa e tla tiela tseleng Ha, dintho e kare ga di kopane di ya kopanela tseleng ha. meno a re ga nka ka thola bogašana fela ke ya tseba toro ya ka mo e leng tempa gona jale ga o soka o bonagala go santshane go le lerotho Tsamaya. maria magdalena a re ke kena tseleng Tsamaya tle monna. re ga ona mo ke yang teng ke kena leetong tate motang ke kopa re ke re shebe taba ena Palama. e matla gagolo Palama mai. maria magdalena Oh yes. ga ana taba le gore na bo mang Ai. ke fela mona ntate motang go johanne mo johanne a supang gore o na le moo Hallelujah. di-synoptic gospel tsona di bua go itseng empa mona o moo Ah, go na le nako o tshwanetseng bophelo bo tobe o le moo go na le nako eo bophelo bo batlang wena ga bo batle metswalle ya gago ga bo batle relative ya gago ga bo batle mang kapa mang bo batla wena maria magdalena ntate motau mai. taba ena ke ya gago Ke a ha. ga ba tlolla ka bomang ba sakang ba tla le ena Oh la la. ga ba tlo dumela gore a re bomang ba ile ba mo diaisa o tsoa le mongwe O a tsamaya. sa le lerotho Ho sale le e road. re ke ya dinemantswe ya gago gape thoto e tla tiela tseleng A o soka. ska ba ro batla o tloa di se di lokile E tla tiela ka ba ro batla o tseleng. tloa dintho di se di tsitsitse Oho. ee momamedi Hey, naneo lena la magolong le bua le wena tsogong ya morena jesu hallelujah. gore le wena ema tsoa Ha re tsamaye. jalo ka maria magdalena kena leetong o mathe tsamaya o ska bana le ntho ya o sisinya tate motang a ke re shebe temanaina Oh yes. momamedi na wa ema mo lente ba tloele ba bue e hlile ba fe ditaba tsa gore ba bue wa tseba o keta o fumana phamiso Oh yes, sir. o tla utlwa ba se ba bua ha o le motho wa ausi o le motho wa mme ba re ha wa e fumana fela Ah. empa ho ile a bana le dipatala rei moruti maine o ya ka Hey, hey, poka. ha o le wa ntate jalo o tshwanetse be o ntshitse tjotjo tshwanetse be o na le ntho e o e beileng tafoleng ntho e ke e tsebang ke ena ntate motau Ndutwa. ha momamedi ya phahama Yes. batho ba sa batleng ha ba phahama go na le ntho e ba e tshabang Hallelujah. ntho e ba e tshabang ke ena ke gore ha ba mo sheba ba isheba ba bona phapang Ah, yes. gore Sir. yela o pele Ah, bona ba ntse ba le morago hallelujah. ke ka hoo ha o soka o nyoloa ba thabile ha ona ntho e ba e bua ke kopa ke re gotlele fankgeding ya johana tate motang a ke re gotlele mona Evangeli. ditaba di ngata mona momamedi hopola re ntse re re thoto e tla tiela tseleng E tla tiela tseleng. Maine tshwara hanyane ke tlo ya mabenkeleng. Re ile ra o balla ho Johanne. Ka letsatsi le qalang beke. Maria Magdalena ya lebitleng e sale ka meso. Ho sale le rotho. Tsoa le wena e sale ka meso. Tsoa. Ho sale le rotho jwalo tske wa tshaba. O tla tia. Mosebetsi wa mona kore o be le ditoromo. Ko utisa. Mosebetsi wa jala se ko utisa. utlwa motjheso ke lesedi fm motjheso pele Oh, mofokeng wa ka palama hepo. ntate motaung wa tseba ke ntse ke leka ho iphapanya wena Ke a dumela ntate. ho na le ntho e ke ntse ke leka ho iphapanya yona Ah, maine hle mon. lekile mpa o ntso o hlantse ke ntse ke leka ke ntse ke qeka gore o ska atamela o ntso atamela Ah, ah, gore mona wa tisa wa tisa. kore ke lekile go qoba empa o ntso tla go nna mohlomong legodimo le batla gore jwale
ke hle ke kene ho yona ka ho thoba ona ka kotloloho tate Motaung re tlo kgutlela ho Johanne Yes. fa ke re di synoptic gospeleng re ke re misele kepeng la magolo a supileng mashome a robong a nang le metso e meraro 793 o swabile ka taba o tisa makgetlo a mane ntate jalo bolela go le hodimo le a itisa le re maine kena mona o bona 793 mona na o jwang 793 793 momamedi tshwara bebele ya hao re ya hona teng 793 ke ya ho yona ntate maine ha ke etsa tjena ngwana mme ke lo kena mo 793 ke bona ka ke mareka man ha be ke sa fose ko mo Mateu man ke Mateu ke o Mateu ntate Motaung wa tseba batho ba sa o batleng hantle ba ntse ba hopola dipolelo le dintho tseo di etsang ha di ba gobatse ai maine ska tjho jwalo batho ba sa o rateng ha ba hlobaela modumo le dintho tse ba di boneng tseo di entseng di bapala filiminyana ke motho wa dibaesekopo e bapala baesekopo baesekopo man o bane mosebetsi wa bona ke o tiisa gore o ska ya pele ke o tiisa gore o eme nqaelengwe ke o tiisa gore o phele ka dikgapa ke o tiisa gore bofutsana bo o apare ke o tiisa gore lapa la gago le phele gampe ke o tiisa gore bana ba gago ba tlhole tseo tsa bona tsa o phela ga botlhoko ke o tiisa gore bomadimabe bo tlhole ka tlong ya gago empa ke tlile jalo ka monna wa modimo le moruti wa mosotho tshebeletsong ya sesotho go bolelela le ga ba ka ba empaneng o tswa o nyoloha o tlo nyoloha ntate Motaung re kgaolong ya 27 oi maine kala temaneng ya 62 ke kale temana ya 62 ntate Motaung ka o sasane ke le ntsatsi le hlahlamang la hlekela baprista ba baholo le bafarisi ba phuthehela ho Pilato ntho e ntshosang ke ena bebele bua ka baprista ba baholo ba phuthehela ho baprista ba baholo le bona ba se ba kene ntwe ba re morena baprista ba baholo ba tshwere bebele ba patile mona le lehloyo la bona ka bebele ha maine ntate Motaung tswela pele baprista ba baholo le bafarisi ba phuthehela ho Pilato ba re morena re sa hopola hobane mothetsi eo ha sa phela o ne a re ke tla tsoa ka letsatsi la boraro jo ntate Motaung bona morena Jesu o thagisitswe morena Jesu o lebitleng heaven batho bana ba ntse ba mo batla le ha sa shwe ha maine jale o etsa ba mo batla le ha sa le lebitleng maine go na le batho ba kgopo ba ka ba bua ba re nna le fulla ha nkeke kaya jelonga ba bua re le ha shwe la ke na mosebetsi le baprista ke bana ba ya o Pilato ba se ba re morena Jesu ke mothetsi ba re ke ba se mothetsi ba le jwalo batho ba mona batho ba nang le leshano le bona ba lenke ba o manehelo ntate Motaung ba re mothetsi ena o itse o tla tsoa ka tsatsi la boraro e banna yena a robetse ba batla ntate Motaung potso ke nang le yona ke ena e ka nna ya sisinya pelo ya momamedi ke ne ke mpa ke etsa tlhokomediso potso ke ena o batlang ho nna le ha ke shwele batlang ho nna le ha ke sena letho la ke shwele mathelang ka moraka ke sena ntho yeo o nang le yona ai man ke lebitleng la tshotleho o batlang ka moraka ke shwele ke lebitleng la mathata o ntso batlang ka moraka ke shwele ntate Motaung potso ena ke eo ke lakatsang ho e potsa ena ya ntseng a sotla momamedi o batla eng a sa le tje o santse o ngola ka yena a le tje o ya Facebookong ka yena a le tje o batla eng o yena na le potso ke e botsang lenaneo la makgulong o batla eng bona bophelo ba hae bo se bo le tjena ntate Motaung o na le batho ba kgopo morena Jesu o lebitleng empa ha ba so kgotsofale ba re mothetsi eo ba se ba mmitsa mothetsi empa ba thetsi le bona ntate Motaung a ko nke temana tse ka pele re tsebe ho e qeta ka baka leo a ko laele hore lebitla le tiswe wow a eme bese ka emisa ntate
ntate Motaung o itse mona o atisa ha maine jana bebele re mo ai man wena bibele ena a ehle monna ka lebaka leo a ko laele hore le bitla le tiswe butle ntate Motaung butle ha ska ba ha re ke re emise mona ke wena sholong jalo ha sen maine hore mona o atisa ke bana ba se bare a ko laele le bitla le lotisa ha maine hai ntate Motaung ai khona man ya ka re mo fang khedi sa o ka sa ka ba le teng ntate Motaung mona bare morena Pilato mamela Pilato akolaele eya o kolotisa bana ntate Motaung o itse mona wa tisa ai maine akolaele le bitla le lotisa letsatsi la boraro le bele tshabe e sere mohlomo barutwa ba hae ba mutswa ha maine me ba re ho se tshaba o tsuile ba fu le shano leo la o fela le ne le tla fitisa la pele ntate Motaung ema ona temoreng ke mabenkele Lesedi FM ke molelo Mommamedi motle e re ke fe moruti maine re tseba ho ya pinenga maine ha tiswa ntate Motaung ba kopa go le bitla le tiswe he banna empa ke kopa re utlwe Pilato na o reng o ba kgetlong lena Pilato o bua jalo ka nna le ntate Motaung momamedi ke mana ya 65 e ba isere Pilato a re ho bona le na le ba lebedi e yang le tise ka mo le tsebang ka teng ntate Motaung ke mantswe a ka le mantswe ho momamedi o seng ha ka jeno bana ba leng ka morao ye ha ba tise ka mo ba tsebang ka teng ya banna ha ba tise ka mo ba tsebang ka teng ha ba tise modimo wa rona ha se motho raitse leshano ha itse ho wena ke tla ba le wena nkeke ka o lahla nkeke ka o tlohela Pilato hantle o bua ntwe ka ngwa itseba o bua ba phoka hore yang le tise ka mo le tsebang yang tsa mo latang dintho tsa lona le tise tsamayang palamang le e kae le late dintho le tise tise kenang difofane le e kae le late le tlo tise hobane yena le yona eo le re le ya tisa bitleng la hae Jesus Khamon Pilato na buari ye o tlotswa le tisi ya le kana tsela ntho ye kenya ha yena a se mofuta o tiswa wa tswala o ka kena kantorong ya hae wa na wa bua dintho tse seng tsona ntate Motaung Pilato na le ntho a itsebang o hantle wa itseba o go bona tsamale tise ka mo le tsebang ka teng ntate Motaung o bona polelo e jwalo ha khona momamedi tlola o tshowa dintho tse jwalo man ha ba tise ka mo ba tsebang ka bona ba he maine ha ba tise ka leshano la bona ha ba tise ka mona kore ba tise ka mo mona Pilato na re bantshe bonontlhotlho ba bona kaofela ore ntshang ditsebo tsa lona kaofela le di demon le tise jwale le etse sengwangwa e sengwa modimo wa modimo ntate Motaung le ha o ka kwala modimo wa mmulela ai mana la o ka tisa modimo wa monsa haleluya ntate Motaung ke kopa o hopotsa momamedi e fang kheding ya Johane re rena le melwa se rena le ausielwa Maria Magdalene oh yes o ntso mo hopola ntate Motaung o kene ho le lefifi ha o ka wa mathela ho yona hape jene ba re se re phethela momamedi re thusetse le ntsola modimo le ha batise ka mo ba tsebang ka teng
Batise ka mo ba tsebang ka teng Ntate Motaung re se re khutletse evangeleng ya Johane Kgaolo ke 20 momamedi re qadile temaneng ya pele ke ene re badileng e re bale ya bobedi ke mona mo re kopana le Ntate Motaung a re wena o mate Amen. temana bobedi re ho chapter 20 Yaba o matha atla ho Simone Petrose le o morutwa e mong ya ratwang ke Jesu a re ho bona ba tlositse morena le a matha Ntate Motaung ha una competition ya leng ho yona ha una motho a matha le yena o matha le mo o ya matha kodilo lena hale tlhanyane o matha le mo jale ho itsela ho wena na o batla competition Maria Magdalena o matha le mo o lebelong la hae o matha le mo o mamedi re ka thusahala hore re ke re mathe re le ba Ntate Motaung e shebe ale le bitleng o fumana morana Jesu a le siyo lebelo lao ha le mathang a tshwere ntho bo Petrose ba senang yona yes sir hangata ha o matha ka ntho ya ba senang yona o ka nna wa fumana kganyetso hangata ha o ka matha ka ntho ba sa ikhoneng ba ka nna ba e isa kapa ba inyenyefatsa Ntate Motaung wa matha o sienwa wa matha mmenwa wa matha Maria Magdalena temana ya borare ya ba Petrose ya hle o tloha le morutwa ye mong ba ya lebitleng temana ya bone ba ne ba matha Ntate Motaung ha mmoho o kadile Magdalena pele a matha Maria Magdalena ha fitla heme sela matha pele ho yena ya kena ho bona momamedi yo a go ba tshwaetse yo ka katlego ya hao ba tshwaetse man le bona bana ba neng ba re ha ba o rate ha ba o shebile ba be ba tle ba tlo botsa hore na wena o latetse metjhaifi Ntate Motaung Maria Magdalena o na matha empa jale re bona Petrose le morutwa ye mo lebelo leo Maria neng a le matha jale le bona ba le matha Ntate Motaung re ka thusahala sebeletsong ena hallelujah mona mo itseng re ska ba ra dula fatshe matha re ska ba ra liswa ke dipuo matha ska ba ra liswa ke mona matha momamedi ha re kene leetong re mathe maine le ba ka ba re o senya nako ya hao ho lokile ha se nako ya bona matha ka lebelo maina wa tseba ha ke bala Ntate Motaung mme morutwa e mong a sia Petrose a fitla pele lebitleng ba ne ba matha batho bana Ntate Motaung jale competition e se le teng ke kopa o elello bone lebelo le wa mathang ka lona matha o tloa le Petrose re ke bolelle momamedi hore batho o ska ba kgathatsehe mong ha matha ka pelo ba ntho re bona mona Petrose ha tshwenyehe ha ye mong a mathela pele Petrose ha re o ntshile ha re yona wa phapha o ya pele hoba Ntate Motaung ke a tseba polelo eo hangata ha o ka wa ba ka pele o sotho o rata maemo o rata tulo tse ka pele ka utlwa ye mong a bua le Northwest a re ye o rata dilo Ntate Motaung ke bua nnete morutwa yena neng a matha o ile a le tipa ha ka ba jelwa mona momamedi matha ska ba ye mang a ile nngwe ba kampa ba kgopiseha this is your race ke lebelo la hao le mathe bona ha benyaneng ba nyekelwa ho lokile ba ka tswela ka ntle mo Gauteng ba pakama ba hlatsa nyoko ya mona ba hlatsa nyoko ya dipelo tse mpe Ntate Motaung ba ntse ba le lebelo maina bebele re Ntate Motaung morutwa ya mong a sia Petrose mamedi ke kopa ho hopotsa yena ke foromane ya barutuwa Petrose ke ya mong wa barutuwa ba kileng ba nka riski bophelong ba bona a kgaola tsebe ya Malkusi
ya re ntate Motaung ha o tshwanetse a tloswe ka tloso e mpe e sa lefung. Morena Jesu a nka tsebe a e busetsa ha phumulwa bopaki. Yes. Ntate Motaung le ha ba ka ba o kwalla, Yes. re na le Jesu ya nang le matla ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ke kopa re ekelletse matla a o matha le ha pelo e tenehile, a o matha le ha moya o kgathetse. Modimo wa ka o tseba pelo tsa rona, o tseba dintwa tse re kopanang le sona. Modimo wa ka tse ding dintwa di ropoha mo re sa lebellang. Hallelujah. Empa re thusa le momamedi, re ska ba ra dula fatshe re hopole mantswe re buileng ka ona. Ah. Re momamedi thoto itiela tseleng tate, re a o boka, re a o phamisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Maine. Ntate Motaung. Ai. Go na le ntho engwe modimo o fileng yona e teng. Ya e monna. Ya Mofokeng. Ntate Motaung. O etsang jwale man? Hey, Ha o Ntate Motaung, phatlola- ke qadile ke wena. Ha o phatlola maqhubu monna man. Ko utlwile mo ke leng teng ho sisinyeha dithapo. Hai monna I khona maine man. Ha re momamedi ya mathe, Ha. ya ba ka ba kwata mathe, Yey. empa ba tiise ka moo ba tsebang ka teng. Ai. 2025 ha re bua tsohong ya Morena Jesu, re re ha ba tiise ka moo ba tiisa, Hallelujah. empa wena o mathe lebega. Hallelujah. Ntate Motaung a re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi. Ya, o ntlotse Mofokeng.